Salve María, ¿quién como Dios? Nadie como Dios. Coronilla de protección y liberación. Ofrecemos esta coronilla por cada una de las intenciones de quienes están escuchando esta oración. Ave María Purísima, sin pecado concebida, María Santísima. Ave María Purísima, sin pecado concebida, María Santísima. Ave María Purísima, sin pecado concebida, María Santísima. María Santísima, hija de San Joaquín y Santa Ana, que por tu santidad, virginidad y pureza te dignes librarnos del espíritu del mal. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. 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 Huid poderes malignos. Venció Jesús en la cruz. Venció el león de la tribu de Judá, el hijo de David. Que tu misericordia, Señor, venga sobre nosotros como lo esperamos de ti. Ave María Purísima, sin pecado concebida, María Santísima. Ave María Purísima, sin pecado concebida, María Santísima. Ave María Purísima, sin pecado concebida, María Santísima. María Santísima, hija de San Joaquín y Santa Ana, que por tu santidad, virginidad y pureza te dignes librarnos del espíritu del mal. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. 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 Huid poderes malignos. Venció Jesús en la cruz. Venció el león de la tribu de Judá, el hijo de David. Que tu misericordia, Señor, venga sobre nosotros como lo esperamos de ti. Ave María Purísima, sin pecado concebida, María Santísima. Ave María Purísima, sin pecado concebida, María Santísima. Ave María Purísima, sin pecado concebida, María Santísima. María Santísima, hija de San Joaquín y Santa Ana, que por tu santidad, virginidad y pureza te dignes librarnos del espíritu del mal. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. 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 Huid poderes malignos. Venció Jesús en la cruz. Venció el león de la tribu de Judá, el hijo de David. Que tu misericordia, Señor, venga sobre nosotros como lo esperamos de ti. Ave María Purísima, sin pecado concebida, María Santísima. Ave María Purísima, sin pecado concebida, María Santísima. Ave María Purísima, sin pecado concebida, María Santísima. María Santísima, hija de San Joaquín y Santa Ana, que por tu santidad, virginidad y pureza te dignes librarnos del espíritu del mal. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. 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 ¿Quién como Dios? Nadie como Dios.
¿Quién como Dios? Nadie como Dios. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. Huid poderes malignos. Venció Jesús en la cruz. Venció el león de la tribu de Judá, el Hijo de David. Que tu misericordia, Señor, venga sobre nosotros como lo esperamos de ti. Ave María Purísima, sin pecado concebida, María Santísima. Ave María Purísima, sin pecado concebida, María Santísima. Ave María Purísima, sin pecado concebida, María Santísima. María Santísima, hija de San Joaquín y Santa Ana, que por tu santidad, virginidad y pureza te dignes librarnos del espíritu del mal. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. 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 Huid poderes malignos, venció Jesús en la cruz, venció el león de la tribu de Judá, el Hijo de David. Que tu misericordia, Señor, venga sobre nosotros, como lo esperamos de ti. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la pelea, sé nuestro amparo contra la perversidad y acechanzas del maligno. Reprímele, oh Dios, como rendidamente lo suplicamos. Y tú, oh príncipe de la milicia celestial, toma la espada que Dios te ha dado y precipita al infierno a Satanás y a los malignos que andan por el mundo queriendo perder nuestra alma. Corazones triunfantes de Jesús y María, reinad en mi vida y en mi corazón. Corazones triunfantes de Jesús y María, reinad en mi vida y en mi corazón. Corazones triunfantes de Jesús y María, reinad en mi vida y en mi corazón. Amén.